Helo, Mari dwi'n 20 mlwydd oed a fy niddordebau di cerddoriaeth. Mi yswn i'n gallu ista'n gwylio MTV drwy'r dydd yn ddigon hapus. Dwi'n hoffi bob math o chwaraeon, o'n i'n aelod o bob tîm yn yr ysgol, gan gynnwys rygbi, felly dwi'n ofn mwd. Dwi'n hoff iawn o reid dychrynllyd mewn ffair, y mwyaf dychrynllyd y gorau. Unrhyw sialens fel yna, dwi wrth y modd. Fy hoff fwyd i ydy cina disul mam, sa'n byd gwell. A nghas fwyd i ydy celery, achos dwi jyst ddim yn gweld y pwynt iddo fo o gwbl. Fy hoff grŵp popi ar y funud, fyswn i'n deud, ydy Girls Aloud, achos maen nhw'n edrych yn cool. Ac achos dwi'n hoffi ffasiwn, a mi fyswn i'n ddigon hapus yn byw yn Topshop, dwi'n meddwl. Fyswn i'n ddigon hapus. Ac fy machgen delfrydol i fyswn i'n deud fysa cymysgedd o Josh Hartnett, Ashton Kutcher a Stewart sy'n ar Big Brother 5. Ie, perffaith, neis iawn. Ffaith ddiddorol am fy hun ydy, dwi'n newydd oro ailista fy mrawf gyrru a fy mrawf theori, achos nes i ddim gyrru ffwr am drwyddad mewn amser. Felly oedd hynna'n beth gwirion iawn i wneud, a dwi wedi dysgu'n wers. Tawaith, yn hoff amser o'r flwyddyn ydy'r Eisteddfod. A mi o bron yn cyrraedd ni, felly dwi'n hapus iawn edrych ymlaen mewn rhyw bythefnos i'r Eisteddfod. A dyna ni, flas bach o hwnna fi fy hun.